хьалхалерчу дийцаршкахь хьахийра вай, астагӀфируллахӀ алар Далла гергахь сийлахь деза хӀума хилар, Далла дукха дезаш хӀума хилар, иштта астагӀфируллахӀ бахарца, Делан пурбанца, тӀаккха Делера вайна дукха хӀуманна тӀехь, дуккха баланаш тӀехь, дуккха цамгарш тӀехь доӀин жоп хиларца, массо а кепара вайн Делера гӀо хиларца, тӀаккха иштта бахьанашха, даккхийчарах дукха бахьана хилар хьахийра вай Делан пурбанца. Иштта юха кӀезиг хьахо лиънера, юха а калдаккха лиънера. АстагӀфируллахӀ алар, астагӀфируллахӀ бахар дукха сийлахь боккха болх хилар, и Далла дукха дезаш хӀума хилар, астагӀфируллахӀ бахарца вай къинош Дала гечдеш хиларца, астагӀфируллахӀ бахарца вай АллахӀан герга доьлхуш хиларца, астагӀфируллахӀ бахарца вай дегӀера, вай синера мел долу гӀо дӀадолуш хиларца, астагӀфируллахӀ бахарца Делера вайна гӀо хиларца, сихо хилара, дерриге хӀума тӀаккха чулоцу эцу астагӀфируллахӀ бахаро. ХӀинца вайна тӀебеана мархий бутт бу. ТӀаккха иштта хӀара мархий баттахь деш долу массо а дика вайн ма-хаъара дуккха а Далла гергахь дазлуш, сийлахь долуш, тӀаккха Далла гергахь ял йоккха йолуш, муьлхха диканна тӀехь иштта мархий бутт бу хӀара. Иштта, тӀаккха хӀокху мархий баттахь къаьсттина иштта эцу астагӀфируллахӀ бахарца, кхидолу зикар дарца, Дела хьахорца, Далла лолла дарца, тӀаккха Далла муьтӀахь хиларца, бахьанаш леладарца соввалар дуккха сийлахь, деза, тӀаккха йолий ду хӀокху мархий баттахь, Дала мукъалахь. Иштта и хьал ду. АстагӀфируллахӀ бахарца Дала Ша гӀо дийр ду аьлла, Къуръан чохь хьахийна тӀаккха меттигаш ю. Сурату Нухь чохь Дала боху: Шега астагӀфируллахӀ баха, Ша кхо хӀума лур ду шуна. Аш Шега астагӀфируллахӀ бахахь, Ша стигалара догӀа доуьйтур ду шуна, кӀентий лур бу Ша шуна, вал мал, рицкъ лур ду Ша шуна. Уггар доккха сийлахь кхо хӀума дуй те аьлла, дуьнен чохь вехаш волчу лайн доккха кхо хӀума ду уьш. ЧӀогӀа адам хьашт долуш кхо хӀума ду уьш дуьнен чохь. Дала эцу кхаа хӀуманца масал далийна, аш астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, аш Шега бахахь, Ша и кхо хӀума лур ду шуна аьлла. Вайн массарна ма-хаъара, стигалара догӀа дар хӀокху латта букъа тӀехь мел долчу хӀуманна оьшуш ду. Иштта дуьнен чохь бехаш болчу лайшна доьзал хьашт бу, доьзал ца хилча, цхьа а дахар дац, цхьа а самукъа дац. Цу кеппара Дала боху тӀаккха: Ша кӀентий лур бу шуна, вал банин, кӀентий лур бу Ша шуна. Вал мал, рицкъ а лур ду Ша шуна. Уггаре коьрта чӀогӀа хӀокху дуьнен чохь вехаш волчу Делан лайн уггаре хьалхара коьрта кхо хӀума ду уьш. Дуьнен чохь догӀа дар, вехачу хенахь цуьнан доьзал хилар, юха ваха, вуза, доьзал кхаба, рицкъанга хьашт хилар, Дала рицкъ далар. Стигалара догӀа дар, доьзал хилар, Дала юха дуьнен чохь ваха, и доьзал кхаба, Дала рицкъ далар. Уггаре коьрта кхо хӀума ду уьш. Иза кхаа хӀуманца Дала масал далийна, Ас шега астагӀфируллахӀ бахахь, ша и кхо хӀума лур ду шуна аьлла. Цу кеппара, тӀаккха Далла гергахьа, сийлахьа доккха деза хӀума ду и астагӀфируллахӀ бахар. Иштта эцу аят тӀе а тевжина, кхо шо хьалха ас дуьххьара йина йолу запись и астагӀфируллахӀ баха аьлла йолу, кхо шо хьалха йина йолу запись эцу аят тӀе а тевжина, масалан, тӀаккха иштта йинера. Кхо шо хьалха дийнахьа 30 эзар, 30 тысяч раз ала алара ас адамашка астагӀфируллахӀ. Юха цул тӀаьхьа адамаш шайн ницкъ ца кхочу 30 тысяч раз ала, кӀезиг ала мегий шаьш аьлча, дика ду тӀаккха аьлла, юха цхьа шо, ах шо хьалха, юха шолгӀа запись йира вай, масалан, хӀора ламазехь 3000, по 3000 раз каждый ламазехь ала аьлла. ТӀаккха хӀинца хӀора ламазехь юха тӀаккха вай адамийн хьоле хьаьвсича, церан сихбалар, церан хьаьдди-бедди хилар, церан доьзал кхаба гӀерташ бахьанаш лелош, тӀаккха иштта, тӀаккха хан ца тоьуш адам хьаьдди-дедди хиларе вай иштта цуьнга дуьстичахьа, тӀаккха жима хало го вайна адамана, хӀора ламазехь 3000 ала аьлча, жима тӀаккха цунаха жима новкъарло хуьлу адамана. ТӀаккха иштта хӀинца Дала мукъалахь, кхин а адамана атта а хир дацара техьа, адамана аттачу дер дацара техьа, адамо кхин а къа а хьоьгур дацара техьа, астагӀфируллахӀ бахарца аьлла, хӀинца юха а цхьа кӀеззига карладоккхуш юха билгалдалийнера. Иштта, тӀаккха вай тохара хьахийра иштта и астагӀфируллахӀ бахарца Дала доӀанна жоп ло, тӀаккха Дала гӀо до аьлла. Иштта эцу аят дуьххьара кхо шо хьалха и запись ечу хенахь, и Дала аьлла долу и аша астагӀфируллахӀ шега бахахьа, ша стигалара догӀа доуьйтур ду шуна, ша кӀентий лур бу шуна, ша рицкъ лур ду шуна аьлла долу аят тӀе а тевжина, Дала и сийлахь доккха кхо хӀума хьахийна хилчахьа, дисина дерг муьлхха хӀума а Дала гӀо дан йиш йолуш, муьлхха хӀума а Делера хила йиш йолуш, Дала доӀанна жоп дала йиш йолуш хӀума ду-кх, и уггар доккха кхо хӀума хьахийна-кх Дала ша гӀо дийр ду аьлла. ТӀаккха Дала мукъалахь дисина долу муьлхха долчу хӀуманна тӀехьа а Дала гӀо дан йиш ю-кх и астагӀфируллахӀ бехчахь аьлла дага а деана, иштта эцу аят тӀе а тевжина, тӀаккха дуьххьара Дала эцнах кхетам а белла, баха аьллера ас шуьга, масалан. Цундела, хӀун олу цунаха, хӀинца маснехула цамгар йолуш хуьлийла шу, тӀаккха я бозбуунчаллаш дина хуьлийла шуна, тӀаккха я цхьа хӀума довза лаьаш хуьлийла шу, я цхьана дикане кхача лууш хуьлийла шу, я рицкъангахь бала хьоьгуш хуьлийла шу, я цамгарехь бала хьоьгуш хуьлийла шу, я доӀанна жоп ца луш бала хьоьгуш хуьлийла шу, я беркат дайна, беркат дӀадаьлла бала хьоьгуш хуьлийла шу. ТӀаккха муьлхха хӀума дуьнен чохь вай бала хьоьгу, муьлхха хӀума башхала яц, башхала яц, муьлххачу хӀуманна тӀехь бала хьоьгуш хуьлийла шу, тӀаккха иштта и астагӀфируллахӀ бахарца дуьххьарлера бахьанаш, иза астагӀфируллахӀ бахарца, эцу кертахь, эцу семьяно, тӀаккха эцу хӀусамехь мел Ӏаш волчо иштта бахьанаш лело деза и астагӀфируллахӀ бахарца. ТӀаккха иштта и астагӀфируллахӀ бахар Дала уггаре доккха кхаа хӀуманца масал далийна. Стигалара догӀа доуьйтур ду ша шуна, кӀентий лур бу ша шуна, рицкъ лур ду ша шуна аьлла. Уггаре коьрта доккха кхо хӀума ду иза. И кхоъ бен лур дац боху маьӀна дац иза. Вайна масал далош, и астагӀфируллахӀ бахара шена гергахь дукха доккха сийлахь деза хӀума хилар Дала билгал а деш, и астагӀфируллахӀ бахарца ша шуна гӀо дийга хилара Дала билгал а деш, далийна дуьнен чохь уггар чӀогӀа лайна оьшуш долу кхо масал ду уьш. Стигалара догӀа дар, тӀаккха кӀентий балар Дала вайна, тӀаккха хӀун олу цунаха, Дала вайна рицкъ далар. Уггаре коьрта, доккха, оьшуш доккха кхо хӀума ду уьш, эцу кхаа хӀуманца Дала масал далийна. И кхо хӀума бен лур дац боху маьӀна дац цуьнан. Цу кеппара муьлхха бала дӀабала йиш ю, муьлхха Дала дика дан йиш ю, муьлххачу хӀуманна Дала доӀанна жоп дала йиш ю, муьлхха цамгар дӀаяла йиш ю, муьлхха къела дӀаяла йиш ю, муьлхха бала дӀабала йиш ю, муьлхха дика тӀеда йиш ю, муьлхха гӀо тӀера дӀадала йиш ю, нагахь санна вай даггара Делах тешна а долуш, пхи ламаз а деш, вай Ӏуьйранна самадевлча дӀадисча долу хан чохь «АстагӀфируллахӀ» бохуш, нагахь санна вай бахьанаш леладахь, Дала мукъалахь. Иштта вай эца «АстагӀфируллахӀ, АстагӀфируллахӀ, АстагӀфируллахӀ». И «АстагӀфируллахӀ» бохуш долу дарс вай даггара Деле тевжина, Делах тешна а долуш, пхи ламаз шен хенна а деш, и «АстагӀфируллахӀ» бохуш, цул тӀаьхьа муьлххачу хӀуманна хьокъехь, хьайна лууш долчу муьлххачу хӀуманна хьокъехь Деле доӀа а деш, хьо дӀахӀоттахь, Дала мукъалахь, цкъа а хьуна ца моьттинчу кепара, цкъа а хьан коьрте ца деанчу кепара, Дала хьан дуьненан дахар хийцарца а, нисдарца а, тадарца а, Дала мукъалахь, Делера гӀо хир ду хьуна, Дала гӀо дийр ду хьуна. Дала вайн массарна а гӀо дойла, массо а цамгар тӀехь, массо а балан тӀехь, массо а сингаттам тӀехь, массо а фитан тӀехь, массо а гӀона тӀехь Дала гӀо дойла вайн, Дала массо а гӀонах хьалхадохийла вай, массо а дикане Дала кхачадойла вай. Амин, я Рабби. Иштта и хьал ду. Цу кеппара и «АстагӀфируллахӀ» бахара, тӀаккха Дала шен аятехь, Къуръан чохь вайна хьааьлла, нагахь санна вай эца Делан аятах тешна а долуш, вай Далла тӀе болх биллина, пхи ламаз а деш, и «АстагӀфируллахӀ» бахарца нагахь санна вай къахьегахь, цхьа а шеко йоцуш, вайгара мел болу бала дӀабер бу Дала мукъалахь. Вай массо а дикане кхочур ду, Дала вай мел лелош долчу хӀуманах Дала мукъалахь вайна беркат дийр ду. Иштта и «АстагӀфируллахӀ» бахара юха а калдаккха, юха а хьахалийнера. Иштта вайна ма-хаъара, вай и бозбуунчаллаш санна бала хьоьгуш ду вай. ТӀаккха иштта иза бозбуунчаллаш бахьанехьа, тӀаккха цамгарца, баланца, сингаттаме хиларца, тӀаккха рицкъ тӀе ца дарца, беркат дӀадаларца, марзо дӀаяларца, ийман гӀелдаларца, Ӏесалла совъяларца, тӀаккха массо а гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаларца, массо а кепара новкъарло ма йо эцу жинаш, кхетий вай? И, масалан, цхьана адамах, масалан, жин доьлча, цхьана, масалан, жино цхьа адам юьхьал лаьцча, и адам гал ца долу гӀиллакхах, ийманах, тӀаккха собарах, аларца, леларца, массо а диканах юхадолу-кх и цхьа адам, масалан, жино хьалаьцча, хӀунда аьлча цунна и адам юьхьал лаьцна долу и жина, и жин шеца ша долу гӀо хӀума долуш ма дай, тӀаккха и жин шеца ша долу гӀо хӀума долуш хилча, и жино и адам юьхьал лаьцча, тӀаккха и дерриг эцу жинехь долу ах далахь, ах сов далахь, и гӀо эцу адамига дӀа ца доьрзу, эцу адамига ма доьрзу и гӀо. Цу кеппара вайна бозбуунчаллаш лелийчахьа, эцу вайна лелийна долу бозбуунчаллашийн Ӏалашо мисси кхочушъеш, эцу бозбуунчаллаш тӀехӀиттина, церан мисси кхочушъеш, вай дахаран юкъадовлуш дерш, вай дахаран юкъадулуш дерш, вай дахаран кӀел ког тосуш дерш, тӀаккха вай юьхьал лоцуш дерш, уьш жинаш ма ду. Кхетий вай? Юха тӀаккха а олу вай. Вайна бозбуунчаллаш лелийчахь, рицкъ тӀе ца даийта леладойла уьш, я цамгар кхетийта леладойла уьш, я марзо дӀаялийта леладойла уьш, я дуьненан дахар галдалийта леладойла уьш, я хӀаллакьхилийта леладойла уьш, муьлххачу агӀора Ӏалашо йолуш, мисси йолуш, вайна бозбуунчаллаш лелийчахьа, эцу вайна лелийна долу бозбуунчаллашийн мисси кхочушъеш, вай дахаран юкъадовлуш дерш, вай дахаран юкъадовлуш дерш, уьш жинаш ду. ТӀаккха вай дахаран юкъа жинаш девлчахь, вай керта жинаш дехкачахь, тӀаккха хӀоранна улле жин дӀахӀоьттичахь, и жинийн гӀо вайга хьан ца доьрзу? Доьрзу дера. ТӀаккха вай гӀиллакхах ду, гӀиллакх автоматом дӀадо. Масалан, вай махкахь общий бозбуунчалла бохуш долу вопрос и совдаьлча, жинаш вайна юкъахь совдовларца, жинаш вай керта эхарца, жинаш вай чу эхарца, жинаш вайн чу довларца, жинаш вай коьрта чу довларца, жинаш вай даг чу довларца, тӀаккха и хӀума сов ца долу вайн юкъахь, бозбуунчалла сов даьлча, хӀунда аьлча хӀора бозбуунчаллица связанный жин ма ду. Шеца жин связанный доцуш бозбуунчалла дан дац, я хила а ца хила, иштта хуьлу ша ца хуьлу. И бозбуунчаллин миссия кхочушъеш, иза бозбуунчаллица связанный ду и жин. Иза бозбуунчаллин действие дӀаяьлчий, я иза бозбуунчаллин миссия кхочуш хилчий, или бозбуунчаллин действие дӀаяьлчий, или бозбуунчаллаш хьуна карадина ахь по правилу дохийчий бен, иза бозбуунчаллин миссия кхочушъеш, тӀаккха цунна тӀехӀоьттина долу жин юхадогӀуш дац. Цу кеппара ахь дардамаш лелийча, тӀаккха Дала хьан доӀа, ахь дардамаш лелийча, хьуна лелийна долу бозбуунчаллаш действие дӀаяла йиш ю. ТӀаккха ахь иштта доӀанаш дичахьа, хьуна лелийна долу бозбуунчаллаш действие дӀаяла йиш ю. ТӀаккха Дала хьан доӀан жоп делла, хьуна уьш гӀан-набаршца гайтина, я дагана хьехна, Дала хьо цунна тӀе нисвина, ахь и бозбуунчаллаш по правилу дохадахь, тӀаккха цуьнан действие дӀайолу, тӀаккха цуьнан действие дӀаяьлча, муьлххачу агӀор Дала хьан доӀан жоп делла, ахь лелош долу дардамашах Дала бахьана далийтина действие дӀаяьлла хуьлийла эцу бозбуунчаллин, я Дала хьуна уьш кара а ца дойтуш, Дала хьан доӀан жоп делла, хьуна уьш кара а дайтина, по правилу ахь уьш доха а дина, действие дӀаяьлла хуьлийла эцу бозбуунчаллин. Шинне агӀора цуьнан действие дӀаяьлча, цуьнан миссия кхочушъеш долу жин юхадогӀуш ду, шен колдун волчу дӀадоьдуш ду. ТӀаккха цу кеппара вай ма-аллара, и бозбуунчалла бохуш долу хӀума вай вовшийн вайна лелош хилча, и бозбуунчалла использовать дичахьа, эцу использовать дина долу бозбуунчаллин миссия кхочушъеш, цуьнан связанный жин ду. Масалан, цхьана семьяна бозбуунчаллаш дичахь, царна дина долу бозбуунчаллаш шен миссия кхочушъеш, эцу семьян керта жинаш доху. Эцу нехан дахаран юкъ жинаш долу. Эцу нехан дахаран кӀел ког туьсу цара. Эцу нехан рицкъан кӀел ког туьсу цара. Эцу нехан беркатан кӀел ког туьсу цара. ТӀаккха массо а агӀора Делан пурбанца церан дахаран новкъарло йо эцу жинаш. Массо а агӀор. Рицкъан агӀор новкъарло йо цара, беркат агӀор новкъарло йо цара, могушалла агӀор новкъарло йо цара, цамгарш етталарца новкъарло йо цара, марзо дӀаяларца новкъарло йо цара. Массо а диканах и жинаш юхатоху хьо. ХӀунда аьлча массо а гӀо шеца долуш долу жинаш ма дай, шу хӀусаме даьхкинарш, шу керта даьхкинарш, шуна юкъадевлларш. Массо а гӀо шайца долу жинаш, тӀаккха и боьха синош ду-кх и жинаш. ТӀаккха и Дала бохург ца деш долу, Далла Ӏеса долу, ламаз ца деш долу, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа ца догӀуш долу, бусулба динера ара а даьлла, колдунан муьтӀахь а хуьлуш, лелаш долу жин, рухьул хабис, боьха са ду иза. Бакъду, жинаш бусулба а ду, ламазаш а деш, адамалла а чӀогӀа Делах кхоьруш, адам кхоьручулла а чӀогӀа Делах кхоьруш жинаш ду, адамо ечулла а чӀогӀа Далла Ӏамал еш, Далла Ӏибадат еш, Далла лолалла деш жинаш ду, Далла чӀогӀа муьтӀахь хуьлуш жинаш ду, пайхамар хаза нехан санна чӀогӀа дукха везаш жинаш ду, бусулба нах белча, бусулба стаг велча, доьлхуш жинаш ду, бусулба стаг велча, халахеташ жинаш ду, бусулба стагана тӀе гӀо Ӏотталучу хенахь, иза бусулба стагана гӀо деш жинаш ду. ТӀаккха бусулба стагалла а, тӀаккха дуккха ийман долуш, бусулба стагалла а, адамалла а дуккха ийман долуш, хаза долуш, гӀиллакх долуш, Далла муьтӀахь а долуш, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа а догӀуш жинаш а ма ду вайн дуьнен чохь. Дала мукъ лахь, уьш ялсамани чу гӀур долуш. ТӀаккха жинаш а ду ялсамани чу гӀур долуш. Делахь жинашна адамашна гур дац, тӀаккха адамашна жинашна гур ду. Иштта нисдина эхарт долу хьал жинашца. Цу кепара бусулба дин чуьра ара а даьлла, Дала бохург а ца деш, пайхамарна тӀаьхьа а ца догӀуш, колдунан муьтӀахь а хуьлуш, бозбуунчаллин Ӏалашо кхочушъеш, и бозбуунчалла использовать динчу кепара цуьнан миссия кхочушъеш, нахана чу а дуьйлуш, нехан керта а оьхуш, нахана бохамаш а беш, нахана цамгарш а етташ лелаш долу жин, цунах, тӀаккха, шайтӀа олу, тӀаккха рухьул хабис ду иза, боьха са ду иза. И боьха са, и боьха синош, и жинаш ду-кх, иштта йолу жинаш вай керта даьхкича, боьха синош ду уьш. ЧӀогӀа боьха синош ду уьш, тӀаккха Делан пурбанца вайна царах чӀогӀа зе долу. Цу кепара Иштта долу жинаш вай керта даьхкича, тӀаккха цаьргара гӀо эцу кертахь дерза. Церан вон гӀиллакх эцу кертахь дерза. Церан боьхалла эцу кертахь ерза. Цу кеппара хӀокху вай махкахь бозбуунчаллаш совдевлча, и бозбуунчаллаш совдаларх терра жинаш совдолу вайна юкъахь, вай чохь, вай хӀусамехь. Цу кеппара вайна юкъахь гӀо, боьхалла, Ӏесалла, тӀаккха гӀиллакх дӀадалар, тӀаккха воккханиг ца ларар, да-нана ца ларар, ден-ненан дуьхьал векар, нанна халахетарш дар, и шадолу вон хӀумаш тӀаккха дӀадуьйлало вайна юкъахь. Цу кеппара дуккха, дуккха, дуккха зе долу бозбуунчаллах. Бозбуунчаллаш лелош волу стагах иштта зе долу, бозбуунчаллаш лелош волу стагана тӀе а вахана, и цхьана нахана и бозбуунчаллаш леладойтуш волу стагах иштта зе долу, бохам болу. И бозбуунчаллаш лелош волу стеган бекхам Делехь бу, и бозбуунчаллаш леладой хууш, цхьана нахана бохам хир бацара техьа, цхьана нах баланехь лаьттар бацара техьа аьлла нийят а дина, цхьана нахана бохам бан нийят а дина, эцу бозбуунчаллаш лелош волу стагана тӀе а вахана, и бозбуунчаллаш нахана леладойтуш волу стаг хуьлийла, зуда хуьлийла, цуьнан бекхам Делехь бу. И бозбуунчаллаш лелош верг вала везаш ву, и бозбуунчаллаш нахана леладайта иштта волу стагана тӀе а оьхуш, нах баланехь латтош болу стаг хуьлийла, зуда, иза вала везаш ву. Эцу шинний адамийн бекхам Делехь бу, и шиъ и адам дала дезаш ду. Шаьш лечу хенахь бен хуур долуш дац эцу шинний адамана шаьш шина Дела мел оьгӀазвахана ву. Шаьш шина Дела мел оьгӀазвахана ву, эцу шинний адамана шаьш шина са оьцу хан тӀе а кхаьчна, и малакул мовт, и са оьцу малик, шаьш шина тӀехӀоьттинчу хенахь бен хуур долуш дац цаьршинна, шаьш шина лелош хилла долу хӀума, и бозбуунчаллаш лелош верг хуьлийла иза, бозбуунчаллаш леладайта цунна тӀеоьцуш верг хуьлийла иза. Эцу шинний стеган хьал чӀогӀа ирча, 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 доккха, доккха ирча хӀума ду цаьршинна шингахь доллург. Ирча хӀума ду цаьршинна. Эцу шинний адамо деш дерг ирча доккха ду. Ирча доккха ду иза. Къаьхьа де ду иза. Цхьа а степень йоцуш, цхьа а чаккхе йоцуш. Кхин доккха латта букъа тӀехь латта дан а дой те аьлла, доккха а ду цу шинний адамо деш дерг. Кхин боккха бохам дуьнен чохь бан а лой те адамига аьлла, оццул боккха бохам бу эцу шинний адамо беш берг. Бозбуунчаллаш лелош волчо а, бозбуунчаллаш лелош волчунна тӀе а вахана, цуьнга бозбуунчаллаш леладойтуш волчо а, эцу шинний адамо деш долу къа Далла бен хуур доцуш доккха къа ду, Далла бен хуур доцуш ирча боккха, тӀаккха бохам бу цара эцу шинний адамо латта букъа тӀехь беш берг. Жимма а хьакъ долуш и шиъ, и жин связанный нахана бозбуунчаллаш лелош волу стаг хуьлийла иза, я эцу бозбуунчаллаш лелош волу стагана тӀе а воьдуша, нахана бозбуунчаллаш леладойтуш волу стаг хуьлийла иза. И ши адам даггара доӀа доккху вай эцу шина адаман. Жимма а тоба дан, ийманаш да хьакъ долуш, и ши адам далахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала тоба дан синкхетам лойла цаьршинна. И тоба дар Дала марздойла цаьршинна, и тоба дар Дала хаздойла цаьршинна. АллахӀ Дала кхетадойла и ши адам. Баккъала а ма доккха зулам ду эцу шина адамах хӀокху латта букъа тӀехь хьадолуш дерг. ХӀокху латта букъа тӀехь эцу шина адамо деш долу зулам цхьанний бомбаний, цхьанний ракетий, цхьанний эккхаш йолчу хӀуманий хӀокху латта букъа тӀехь далуш дац эцу шина адамига далуш долу зе, эцу шина адамо деш долу зе хӀокху латта букъа тӀехь цхьанний хӀумано деш дац, далуш дац, и далур дац. Бозбуунчаллаш лелош волу стаггий, бозбуунчаллаш леладайта нахана тӀевоьдуш волу стаггий, и ши адам. Уггаре хӀокху латта букъа тӀехь чӀогӀа бохам беш волу шина адамаха ши адам ду и шиъ. Адамашах ши адам ду и шиъ. Сийлахь волчу АллахӀ Дала жимма а жоьжахати хьакъ йоцуш, тоба дан хьакъ долуш, къинхетам бан хьакъ долуш и ши адам далахь, АллахӀ Дала къинхетам бойла цаьршиннах. АллахӀ Дала тоба марздойла цаьршинна, АллахӀ Дала и тоба дан пурба лойла цаьршинна. Баккъала а даггара доӀа доккху вай цаьршинна, нагахь санна иштта и ши адам далахь. Нагахь санна дацахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара стигланаш, латтанаш гатдойла цаьршинна. Дала хӀара стигланаш, лаьттанаш гатдина, дуьнен чохь чекхдоккхийла и ши адам. АллахӀ Дала и са озочу хенахь, са озина даьллачул тӀаьхьа, каш чу диллича, къемат чу даллалц, къемат чу деанчул тӀаьхьа, и жоьжахати чу кхаччалц АллахӀ Дала шаьшшинна хьакъ долу лазар, шаьшшинна хьакъ долу Ӏазап лойла цаьршинна. Иштта доӀа дийр ду-кх вай оцу шина адамна. ЧӀогӀа бохаме ши адам ду и шиъ. ТӀаккха иштта масане а хуьлу, хӀара къамел дӀакхаьчча, шайтӀано Ӏехийна, шайтӀано тилийна, шайтӀано дакъазаваьккхина, шайтӀано галваьккхина, иштта и болх беш стаг хуьлийла иза, и болх беш зуда хуьлийла иза, и меттахвогӀур вацара техьа, цуьнан дагна жима хаалур дацара техьа аьлла, даггара иштта цуьнан дагах кхетар дацара техьа аьлла боху вай, даггара Дела шен дуьхьа. Иштта и хьал ду. ТӀаккха цу кеппара, вайн ма-хаъара, вай бозбанчаллаш бахьанехь чӀогӀа бала хьоьгуш ду. Бозбанчаллаш бахьанехь чӀогӀа сингаттаме ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайгара массаьргара бала дӀаайийла, вайгара массаьргара АллахӀ Дала цамгар дӀаайийла. Ткъа иштта обычно кертахьа бозбанчаллаш лелийна хилчахьа, хуьлуш йолу симптомаш хьахайо вай. Обычно, тӀаккха тохара а элира вай, кертахьа лелийна бозбанчаллаш хилчахьа, иза керташ нехан тогорш, лампанаш, чиркхаш, кхаа и маттахь вай Нохчийчохь лелаш долу кхаа и даш санна олу вай, тогорш, чиркхаш, лампанаш сих-сиха догуш, хуьйцуш хуьлу эцна нехан. Квартирашкахь уьш хуьлийла уьш, я частный домашкахь уьш хуьлийла уьш, и тогорш сих-сиха догуш, хуьйцуш хуьлу эцна нехан. Иштта, иза кертара наха цхьа а бахьана доцуш, вовшийн дерий хуьлу, дог эца церан. Вежарий вовшийн дог эца. ТӀаккха зудчунна, майрачунна юкъахь даиман дог эца, цатемаш хуьлу, бахьанаш леладо, капризничать до. Цу кеппара да-нана дистхилча, доьзалийн дог эца. Доьзало аьлларг ца товш, доьзало аьлларг цхьа тамашийна дагах детталуш, дас-нанас бала хьоьгу. Оццул мерза йолу, оццул уллера йолу, оццул хьоме йолу, оццул дукха езаш йолу, и хьуна реза яцахь бен, хьан цхьа а марха къобал хир доцуш, хьан цхьа а ламаз къобал хир доцуш, хьан цхьа а дика къобал хир доцуш, хьан цхьа а сагӀа къобал хир доцуш, хьан цхьа а хӀума къобал хир доцуш йолу нана яц, и хьуна реза хилча бен, хьан цхьа а Дала дика, хьан цхьа а хӀума, хьайн лаахь миллиард раз хьаьжцӀа гӀо, хьан хьаьжцӀа гӀор, хьайн лаахь тонна деши сагӀина ло, хьан сагӀина делла деши, хьайн лаахь эзар шерашкахь ламаз де, хьайн лаахь эзар шерашкахь мархи бутт, ну, хьан цхьа а хӀума къобал хир долуш дац, тӀаккха да-нана хьуна реза дацахь. Да-нана хьуна реза дацахь. Цхьа Ӏелам стаг ву Египтехь. Иза Ӏелам стаго дуй биира: «أقسم بالله العظيم». Сийлахь волу АллахӀца дуй бу ша. Хьан да-нана хьуна реза дацахь, хьо ялсамани чу гӀур ву алий, оьрсийн маттахь аьлча, мечтать ма делахь. Дог ма дахалахь боху маьӀна ду-кх цуьнан. Ирина дог ма дахалахь, тӀаккха хьо ялсамани чу гӀур ву алий. Хьо ялсамани чу гӀур ву алий, ирина дог ма дахалахь, ирина са а ма тислахь, ирина мечтать ма делахь боху эцу Ӏелам стаго. Иштта эцу кхиболу Ӏеламнехан иштта ю ойла. Да-нана хьуна реза дацахь. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь денан хьокъехь чӀогӀа аьлла: بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Пайхамаре боху цо, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху: «Я Мухьаммад, ша хьан умматан тӀедуьллу, къаьстина, шена бен Ӏибадат ма де аьлла, деца-ненаца дика а хила аьлла». Ткъа Ӏеламнаха боху, дуьххьарлера хьакъ лайна тӀехь Далла Ӏибадат дар ду, Далла лолал дар ду. Дуьххьарлера хьакъ лайна тӀехь къаьсттина АллахӀан Ӏибадат дар ду, Далла муьтӀахь хилар ду, шолгӀа хьакъ деца-ненаца дика хилар ду боху. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь Пайхамаре аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Мухьаммад, ша хьан умматана тӀедуьллу фарз дина, ваджиб дина, къаьсттина шена бен лолалла ма де аьлла, къаьсттина шена бен Ӏибадат ма де аьлла». ШолгӀа хӀун аьлла: «Ва бил валидайни ихьсана», деца-ненаца дика а хила аьлла. ТӀаккха эцу аято гойту Дала шен лай шена муьтӀахь хилар, шена лолалла дар, шена сужуд дар, шега товжар, шена лолалла дар дӀадаьллачул тӀаьхьа, шена гергахь уггар доккха сийлахь хӀума хилара, деза хӀума хилара, ден-ненан муьтӀахь хилар. Эцу аято гойту. Цу кеппара шолгӀа хьакъ ду лайна тӀехь ден-ненан дика хилар. Цу кеппара Дала и чӀогӀа аьллий хууш, и болх сийлахь хьахийний хууш, Далла гергахь дукха доккха сийлахь деза хӀума дуй хууш, ден-ненан муьтӀахь хилар. Обычно и бозбуунчаллин миссий кхочуш и жинаш вай керта дехкича, бозбуунчаллаш вайна лелийчахь, вай тохара ма-аллара, вайна бозбуунчаллаш лелийчахь, вайна лелийна долу бозбуунчаллин миссий кхочуш вай керта жинаш доху, эцу жинаш латтош ю и атмосфера вайна юкъахь. Цабезамаш, сиха дог этӀар, сиха дов дийлар, тӀаккха девнаш дийлар, цабезамаш хилар, тӀаккха дог этӀарш, да-нана ца дезийтар, дас-нанас аьлларг, тӀаккха къаьсттина гой шуна, и шен бозбуунчаллин миссий кхочуш а йо эцу жинаш. Плюс и доккхачарах дуккха ирча доккха а дуй хууш, дукха доккха сийлахь хӀума дуй хууш, и Далла, и ден-ненан муьтӀахь хилар. И ден-ненан муьтӀахь ца хилар дукха доккха, даккхийчарах ирча доккха а дуй хууша, ден-ненан халахетар дар. Иштта доккха а дуй хууш, эцу жинаш вай керта даьхкина долу. По ходу, шайн балхана царний и къинош леттадойту эцу кертахь болчу доьзалиг. Шайн бозбуунчаллин миссий кхочуш а йо цара. Цуьнан царний даккхий къинош а дойту цара эцу кертахь Ӏаш болчу доьзалий, ден-ненан халахетар дарца, халахетар дайтарца. Дас-нанас аьлларг, хӀинца аша тидам бина хир бу-кх, хӀинца аша тидам бина хир бу-кх, нанас цхьа хӀума аьлча, дагана ца товш доьзалхочун. Дас цхьа хӀума аьлча, дагана ца товш, если и доьзалхо жима валахь, я кӀезиг ийман долуш валахь, кӀезиг гӀиллакх долуш валахь, кӀезиг собар долуш валахь, собарх вухий, ден-ненан халахетар до цо, нана ялха йо цо, ден дог дохадо цо. Цу кеппара и болх бо и жинашна юкъахь. И, масалан, ас тохара дай хьахийра, иштта ден-ненан халахетар до аьлла. Делахь объяснение ца елира ас. Цу кеппара хӀинца жима тӀе хьахадо вай. Иштта и бозбуунчаллин Ӏалашо кхочуш а йо цара, цу кеппара цуьнан царний и къинош леттадой цара, ден-ненан халахетар дойтуш, ден-ненан халахетар деш эцу кертахь. Вайга иштта къинош леттадой цара. Цу кеппара вайна и хаийта лаьа суна. И болх вайна юкъахь жинаш беш бу шуна. И симптом, и бахьана долуш ю шуна. Вай кертахь жинаш хилар бахьана долуш. Вай кертахь жинаш хилар бахьана дукха долуш хьолехь, вайна бозбуунчаллаш леладар бахьана долуш ду. И симптомаш вай кертахь хилар дукха долуш хьолехь бахьана, вайна бозбуунчаллаш леладар бахьана долуш ду. Дукха долуш хьолехь. 95% ала мегар долуша, и проблема вай кертахь хилара, вайна лелийна бозбуунчаллаш бахьанехь ду шуна. Цу кеппара хаттар лур ду, бозбуунчаллаш лелийна ца хилча, бозбуунчаллаш лелийна а доцуш, бозбуунчаллаш кертахь а доцуш, хила йиш юй и симптомаш? И тогуш дагар, ден-ненан халахетар дар, кертахь дог этӀар, кхин цхьа а бахьана дуй хила йиш юй аьлча, хила йиш ю. Эцу нахана бахана бӀаьрг балахь. Бозбуунчаллаш лелийна а доцуш, чисто эцу нахана бахана бӀаьрг балахь, тӀаккха а хила йиш ю и симптомаш эцу кертахь. ХӀунда аьлча бӀаьрг бахчий, бӀаьрг Ӏалашо кхочушъеш жинаш ма ду. БӀаьрг Ӏалашо кхочушъеш деш жинаш ма ду. ГӀовшийн йоӀахь лоьцуш йолу хьагӀ, и гӀовшийн йоӀахь лоьцуш йолу хьагӀ Ӏалашо кхочушъеш, нахана юкъахь бохамаш латтош берш уьш а жинаш ма ду. ХӀокху дуьнен чохь худдамул Ӏайн олуш жинаш а ду, хӀокху дуьнен чохь худдамус сихьр олуш жинаш а ду. Бозбанчаллин тӀехӀиттийна, бозбанчалли Ӏалашо, бозбанчалли использовать дичахь, бозбанчаллица связанный цуьнан миссий кхочушъеш жинаш а ду оха дуьнен чохь. Худдамул Ӏайн, вовшийн юкъахь лоьцуш йолу хьагӀ, вовшийн юкъахь боьдуш болу бӀаьрг, цуьнан Ӏалашо еш, и хьагӀ лацарх тера, и сардам боларх тера, и бӀаьрг бахарх тера, цуьнан Ӏалашо кхочушъеш, бӀаьргана тӀехӀиттийна, бӀаьргана тӀехӀиттийна жинаш а ду хӀокху дуьнен чохь. Бозбанчаллин тӀехӀиттийна, бозбанчалли болх кхочушбеш Делан пурбанца жинаш а ду дуьнен чохь, бӀаьргана тӀехӀиттийна, бӀаьрг болх кхочушбеш Делан пурбанца жинаш а ду дуьнен чохь. Цу кеппара и вайн бӀаьрг бахчи, вай керта жинаш доху, вайн бозбанчаллаш лелийчи, вай керта жинаш доху. ТӀаккха ас хӀинццехьа иштта и нагахь санна бозбанчаллица даьхкина далахь жинаш, дӀадевлча муха хуур ду, бӀаьргца даьхкина далахь дӀадевлча муха хуур ду, иза хьахадо вай. Цу кеппара, и хаттар кхолладелча, нагахь санна лелийна бозбанчаллаш доцуш, кертахь нагахь санна иштта и тогуш дагар далахь, иштта денан халахетарш дар далахь, рицкъанан дӀахеташ, беркат дӀаделла, иштта цхьа цатемаш, и керта и хӀумаш нагахь санна далахь, бозбанчалла ца хилча, юха тӀаккха а олу вай, бозбанчалла ца хилча, хила йиш ю. ХӀунда? БӀаьрг хилла балахь шуна, шу кертахь жинаш хир ду. Если шун бахана бӀаьрг балахь, шу кертахь жинаш ду. Вай ма-аллара, тӀаккха шу кертахь жинаш далахьа, тӀаккха шу керта ламанаш йогур ю, шун юкъахь цатемаш хир бу, тӀаккха юха тӀаккха аша денан халахетарш дарца, дас-нанас аьлларг ца тарца, тӀаккха иштта и симптомаш а хир ю шу керта. ХӀунда аьлча бӀаьрг Ӏалашо кхочушъеш дерш а жинаш ду, бозбанчалла миссий кхочушъеш дерш а жинаш ду. Ши и жинаш ма ду уьш, хӀара а жин ду, иза а жин ду. ТӀаккха бӀаьрге Ӏалашо кхочушъеш долу керта, шу керта даьхкина долу жинаши отрицательный энерги ю, бозбанчалли миссий кхочушъеш шу керта даьхкина долу жинаши отрицательный энерги ю. Иштта даьхкина долу жинашах хьайолуш отрицательный энергино шу керта ламанаш ягайо, иштта бӀаьрг Ӏалашо кхочуш даьхкина долу шу керта даьхкина долу жинашах хьайолуш отрицательный энергино шу керта ламанаш ягайо. И жинаш шаьш а ягайо, церан отрицательный энергино ягайо уьш. Кхетий вай? Цу кеппара иштта и хьал ду. Дика хууш верг Дела ву. ТӀаккха иштта бозбанчалла лелийна хилчахьа кхин а хуьлуш йолу симптомаш. ТӀаккха бозбанчаллина нагахь санна даьхкина долу жинаш хуьлийла уьш, бозбанчаллица симптомаш хуьлийла церан кертахь еш. Иштта вай ма-аллара, тогуш догур ду церан, денан халахетар дар нислур ду иза кертахь сих-сиха, дас-нанас аьлларг ца товш хьал хир ду иза кертахь, тӀаккха ден-ненан дуьхьал бекаш, шайн лааме буьйлуш доьзал, ийман чохь боцуш, Ӏеса болуш, тӀаккха царах цхьа фитан дуьйлуш, зулам дуьйлуш доьзалах, ден-ненан чу зулам дохьуш доьзало, ден-ненан чу фитан дохьуш, тайпана тӀе фитан дохьуш, тайпана тӀе зулам дохьуш доьзало. Иштта йоккха бардак лаьттар ю эцу тайпанехь, эцу доьзалехь, эцу семья юкъахь царна лелийна бозбанчаллаш далахь. Иштта дукха доккха хӀума чулоцу иза бозбанчаллаш, дукха доккха хӀума чулоцу цо. Фитан лаьтта хӀума, зулам лаьтта хӀума чӀогӀа леладо эцу жинаш. ХӀунда аьлча вайх цхьа къахеташ, вайх къинхетам бан гӀерташ, иштта дац и жинаш. Кхетий вай? Керста жинаш боху маьӀна ду-кх вай, жинаш шайтӀанаш ду-кх уьш. ТӀаккха жин ду-кх и, шайтӀа отдельно хӀума яц иза. Эцу жинах олуш ду шайтӀа. كل متمرد من الجن والإنس والحيوان هو الشيطان олу Ӏарбоша. Дуккхен дуьйна, Къуръан доссале хьалха дуьйна, тӀаккха пайхамар вале дуьйна, Ӏалайхиссалату вассалам, и шайтӀан, шайтӀа бохуш долу дош Ӏарбошна юкъахь лелаш хилла иза, кхетий вай? ТӀаккха كل متمرد من الجن والإنس والحيوان هو الشيطان олуш хилла Ӏарбоша. Муьлхха а адамеха, жинеха, тӀаккха акхарочуха шен лааме даьлла, нахана бохамаш беш, шен лааме даьлла лелаш долу жин хуьлийла иза, нахана бохамаш беш, шен лааме даьлла лелаш долу адам хуьлийла иза, тӀаккха шен лааме даьлла хьайба хуьлийла иза, هو الشيطان, шайтӀа ду олуш хилла Ӏарбоша. Иштта и шайтӀа бохуш долу дош Ӏарбошна юкъахь муха лела хууш Дала Къуръан чохьа, масалан, шайтӀа бохуш долу дош Къуръан чохьа 67 раз хьахийна, жин бохуш долу дош 27 раз хьахийна. Цу кепара и шайтӀа Дала ша аьлча, и Ӏарбой муха кхета хууша Дала Къуръан чу: لا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ШайтӀано шайна хьоьхуш долчу хӀуманна тӀаьхьа ма дазалаш, и шайтӀа шуна билгал волу мостагӀах мостагӀа ву шуна боху Дала Къуръан чу. Цу кепара и шайтӀа аьлча сразу и Ӏарбой муха кхета хууша Дала шайтӀа аьлла. Ну, и шайтӀа отдельно хӀума яц, и жинах олуш ду иза, вай ма-аллара. Дика хууш верг Дела ву. الله أعلى وأعلم. Цу кепара кертахь бозбуунчаш лелийна хилчахьа, эцу кертарчу нехан, вай ма-аллара, лампанаш йогу, цатемаш хуьлу, ва сихбаларш хуьлу, ден-ненан халахетарш дар хуьлу, тӀаккха кожный проблемаш лаьтта, одышка чувствовать йо, тӀаккха садеӀар ца тоьа, масалан, тӀаккха доьзал чолакх кхуьуш меттиг йогӀу, тӀаккха даьхни ле, тӀаккха хӀун олу цунах, иштта цхьа насекомеш хуьлу церан кертахь, цхьа дуккха цхьа необычный насекомеш хуьлу церан, зунаш хуьлу церан керта яьржина, ва хӀун олу цунах, насекомеш хуьлу церан кертахь. ТӀаккха иштта цхьа йоккха бардак хуьлу церан кертахь. Обычно бозбуунчаш лелийна болчу нехан кертахь хоош, тохара вай ма-дийццара, хоош карадо, махьарчий карайо, тӀаккха шерчдина тайнаш карадо, массарчий карайо, легнаш карадо, кха хӀун олу цунах, мехий карадо, латтанаш карадо, хӀун олу цунах, тӀуьна меттигаш карайо, цхьацца хила езаш йоцчохь цхьа тӀуьна меттигаш карайо, тӀаккха иштта хӀун олу цунах, бардак хуьлу эцу кертахь хаза нехан санна чӀогӀа. Иштта разный лелийна хӀумаш хуьлу, кхетий вай? Иштта и хьал ду. Обычно, ицца вай ягарйина симптомаш ю, иштта нагахь санна шу кертахь, шу хӀусамехь, и хӀума махьарчий карарца, хоош карадарца, мехий карадарца, цхьацца хьостамий карадарца, латта карадарца, жайнеш карадарца, саржаш карадарца, тӀаккха кхин легнаш карадарца, ва дуккха ю-кх и хӀумаш. И хӀумаш нагахь санна шуна карош хуьлийла. Иштта и хӀумаш карош шуна ялахь, вай йицйина симптом шу кертахь, шу хӀусамехь ялахь, тӀаккха адамаш цомгуш хуьлуш, иммунитет слабый лаьтташ, одышка чувствовать еш, кожный проблемаш лаьтташ, цамгарш лоьцуш, цхьацца яккхий цамгарш етталуш, сахарш гучудуьйлуш, тӀаккха поджелудочный болх дика ца беш, тӀаккха хӀун олу цунах, иштта даиман корта лазарш, даиман дегӀ деза латтарш, тӀаккха хӀун олу цунах, кертара ара ца валарца, тӀаккха керта ван ца лаарца, кертахь дуккха Ӏа лаарца, кертара араваьлла цхьана вахча, цхьа неуверенность даиман и чувствовать еш, иштта и бардак ю-кх, и дуккха ду цигахь дийцарш, общий шу в курсе хилчахьана. Иштта и хьал ду. Иштта и атмосфера шу кертахь, шу хӀусамехь, шун юкъахь ялахьа, иза билгало ю шуна шун бозбуунчаш дина хилара, шу кертахь жинаш хилара. Нагахь санна и хьал шайн кертара, шайн хӀусамера, шайн юкъара дӀадала шайна лаахьа, тӀаккха эцу кертахь ламаза деш мел волчо, тӀаккха доӀанаш деш, астагӀфируллахӀ бохуш, массара а къахьоьгур ду уьш. Нагахь санна иштта, нагахь санна и симптом шу кертахь ялахь, и хьал шу кертара хийцадала лаахь, дӀадала лаахьа, тӀаккха хӀун олу цунах, къахьоьгур ду уьш массара а. Иза бозбуунчалло дукха хӀума чулоцу шуна, йоӀ маре ца яхийтарца, хала а та и цига маре яхча, цигахь цунна дахар ца нисдаларца, доьзал ца хиларца, кӀант зуда ца яларца, хала а та зуда ялийча, дахар гӀоза декъала мерза дӀа ца нислуш, доьзал ца хуьлуш, ва хӀун олу цунах, эцу йоӀа цӀера нах иракарахӀиттош, эцу йоӀа туннана хуьлийла, то есть вообще эцу кӀентан туннана хуьлийла иза, и карзахъюьйхуш, цуьнга бахьанаш лоьхуьйтуш, эцу туннано шен йоӀана, хӀун олу цунах, раз хьехарш дойтуш. ТӀаккха массо а кепара вай хьекъал тӀе а кхуьур доцуш, цхьа йоккха бардак, цхьа йоккха бардак латтайо эцу бозбуунчаша вайн юкъахь, кхетий вай? Иштта вай тахана муха элира, и бозбуунчалла леладара, и кхин хуьлийла доцуш боккха бохам бу и бусалба нахана юкъахь латта букъа тӀехь, кхетий вай? Цундела дуккха дехар ду и бозбуунчаллаш лелош волчуьнга, Дела шен дуьхьа ма леладахьара ахь. Бозбуунчаллаш лелош волчу стагана тӀе а гӀона, и леладойтуш волу стаге Дела шен дуьхьа ма леладахьара ахь. Дуккха дехар дара тхо хьоьга. ХӀокху дуккха, массаьрга доьху, даггара Дела шен дуьхьа доьху оха хьоьга, дацара, ма леладахьара ахь. Тхуна хьоьгара бохам болу, ахь тхуна бохам бо, ахь тхо баланехь латто Делан пурбанца. Лелош волчу ма леладахьара, лелош волчунна тӀе а воьдуш лела а ма дайтахьара. Шу ший и адам дала дезаш ду. ТӀаккха шу ший и адам дала дезаш ду. Массо а адамаш гӀийла кхоьллина ду. Шу ший и адам лечу хенахьа, шу шина ирча къиза са оьцур долуш ду. Шу шинге ма ла ца ло, и шимма Ӏоьттича маха а ца лов. Цхьа маха барий кӀеззиг, бӀаьрго ца лоцуш, бутт шен буьхьиг болу маха бац, иза ца лов и шимма Ӏоьттича. Шу шинга хӀума лалур дац, просто шу шинне дегнаш бехделла. Шу шин дегнаш Ӏесаллах дуьзна. Шу шин ийманах хьаса, дегӀаца, сица даг чохь бац, и шимма доккха зе до. Ну, шу шинга хьоьжуш доккха ирча хӀума ду. Дац цхьана сохьтана хир долуш, я шина сохьтана хир долуш. я цхьана кӀиран хир долуш Ӏазап дац иза, я баттана хир долуш Ӏазап дац иза, я шаран хир долуш Ӏазап дац иза, я 100 шаран хир долуш Ӏазап дац иза. Цхьа чаккхе йоцуш, цхьа чаккхе йоцуш хир долчу эхартахь хьоьжуш доккха Ӏазап ду шу санна болчу нахе. Бозбанчалш ма леладе, бозбанчалш лелош болчу нахана тӀе ма эха. Стигланаш, латтанаш кхоьллина волчу Делора, аьлла дуй ма бу ас, сийлахь волчу АллахӀ Дала сийна цӀарах дагор ма ду шу санна долу адамаш, сийна цӀарах. Дала Къуръан чу аьлла-кх: بسم الله الرحمن الرحيم. Хьовсийша, хьажийша, шишина бозбанчалш лелош волу стаг, бозбанчалш леладойтуш волу стаг, шишина жоьжахати хир яц аьлла, жимма а шеко ю шишина даг чохь. Дала Къуръан чу муха боху хьажийша: لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Ша жоьжахати юзанне юзар йолуш ма ю жинашах, адамашах. ТӀаккха хӀора дийнахь пхи ламаз деш, марханаш кхобуш, мела марханаш кхобуш, хьаьжцӀа оьхуш, сагӀанаш луш, Ӏесаллах ларлуш, ши бӀаьрг ларбеш, ши лерг лардеш, мотт ларбеш, шайн меженаш ларъеш, шайн дог-ойланаш ларъеш нах ма бу. Шайга хьоьжуш хӀун ду ца хууш, кхоьруш, боьлхуш, гӀоза декъал наб ца кхеташ, юха набарх самабевллаш, юха дӀабийшачу цу хан чохь даге паргӀато ца йогӀуш, и жоьжахати шайна хиларна кхоьруш, шайн ирча са эцарна кхоьруш, шайн ирча са даларна кхоьруш, шайн са оьцур, шайна са эца догӀур долу малакул мавт, и шайна муха догӀур ду ца хууш, тӀаккха цо шайн са муха оьцур ду ца хууш, баланехь сингаттаме ма бу иштта болу нах а, иштта сингаттаме ма бу, тӀаккха къемат чу даллалц шайгара бохам битина, Ӏовжам, лазам битина, ши-ши адам, бозбанчалш лелош дерг, бозбанчалш леладойтуш дерг ши-ши адам, тӀаккха ши-ши стенга кхача гӀерта, со хууш вац. Со хууш вац. Цундела, валлахӀи, дикачу агӀор бозбанчалш леладайта йоьдуш хуьлийла хьо, я воьдуш хуьлийла хьо. Мел чӀогӀа дикачу агӀор бозбанчалш леладайта йоьдуш хуьлийла хьо, я воьдуш хуьлийла хьо. Дела вазалур ду хьоьга хьоьжуш ирча доккха Ӏазап. Дела вазалур ду хьоьга хьоьжуш доккха ирча Ӏазап. Дела вазалур ду хьан Дала чӀогӀа ирча боьха са оьцур долуш. И бозбанчалла бохуш долу хӀуманах просто хьо дӀахьакхалахь. Просто хьо цунах дӀахьакхалахь. Дела вазалур ду хьан чӀогӀа ирча са оьцур долуш. Нагахь санна Дала хьуна геч ца дахь. Дала хьуна геч ца дахь. ЧӀогӀа ирча доккха са оьцур долуш ду хьан. ЧӀогӀа ирча, чӀогӀа са оьцур долуш ду хьан. ЧӀогӀа боьха, чӀогӀа са оьцур долуш ду хьан. Дала боху, аша деш долу хӀума бахьанехь, ша шуна бекхам бахьара, хӀокху латта букъа тӀехь цхьаъ хӀума юьтур яцара ша бекхам ца беш. Делахь а, шу хан тӀекхаччалц Ӏаш ву ша. Ахьа мел чӀогӀа бозбанчалш леладайтичи, ахьа мел чӀогӀа нах баланехь латтийчи, Дала ша собаре ву боху, ну ша гуш ву хьуна ахьа лелош дерг, ахьа леладойтуш дерг. Ахьа нах мел баланехь латтабо, ахьа нах мел бохамехь латтабо, шена гуш ша ду хьуна, шена хезаш ша ду хьуна, ша хьоьжуш Ӏаш ву хьуна, ша даиман вегаш ву хьуна. ХӀумма йоцунах, цхьа кӀеззиг йолчу тӀуналлах ша хьан кхоьллина ву хьуна, ша хьан кхоьллина ю хьуна, ша чӀогӀа Ӏазап дийр долуш ду хьуна, ша хьан начало мичахь ю, начало хьан муха ю, просто хьо вицвелла или хьо йицъелла. Ну, ша ца вицвелла, ша вицлуш верг вац, боху Дала. Ша собаре хир ву, ша цхьа хан тоьхна кхоьллина ву хьо, цхьа хан тоьхна кхоьллина ю хьо, хӀуккхул вехар волуш ву хьо. Ахьа мел даккхий къинош дичи, ахьа мел даккхий бохамаш бичи, ахьа мел чӀогӀа бозбанчалш дичи, ахьа мел чӀогӀа нах баланехь латтийчи, хӀуккхул хан тоьхна кхоьллина ю ша хьо, хӀуккхул хан тоьхна кхоьллина ву ша хьо. И хан тӀекхаччалц Ӏаш ву ша. И хан тӀекхаьччахь, тӀаккха кхидӀа дерг шегахь ду, тӀаккха шена хаьа, ша хьуна муха Ӏазап кечдина боху хьоьга Дала. Цундела Дала боху: «لا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين». тӀехь ма дазалаш, шайтӀано шайна хьоьхуш долчу хӀуманна, и шайтӀа шуна билггал волу мостагӀах мостагӀа ву боху Дала. Дуьххьара ХӀарут ва Марут олуш долу шина маликегара и бозбуунчалла Ӏилма хьаэцнарш жинаш ду, шайтӀанаш ду, жинаш ду. Цул тӀаьхьа, тӀаккха жинаша адамашна Ӏамийна и бозбуунчалла. Цундела мегар дац. Бозбуунчалла Ӏамо мегар дац, бозбуунчалла хууш волу стагана тӀе ваха мегар дац, тӀаккха хьан цӀе хӀун ю, хьан ненан цӀе хӀун ю бохуш, дарбанаш лош волу стагана тӀе ваха мегар дац. ТӀаккха цхьамма иштта дарбанча а волуш тера ду иза, тӀаккха иштта ас дина долу къамел шадерг неса дара, дика дара, делахь а, и хьан цӀе хӀун ю, хьан ненан цӀе хӀун ю, и ала ца мега, и олуш волу дешна стаг, молла, дарбанча мегаш вац, и ца аьллехьара дика дара цо, и алар бахьана долуш, цхьа жимма дика ца хийтира шена аьлла бара цхьамма цу кеппара, тӀаккха цунна ша мел чӀогӀа нийса хоьтуьйла, я мел чӀогӀа йоккха маж хуьлийла цунна, я мел чӀогӀа ийман долуш хуьлийла иза, я Ӏарбашкахь мел дукха деш хуьлийла иза, я башхалла дац шуна, ца элира олуш дац шуна, хьан цӀе хӀун ю, хьан ненан цӀе хӀун ю, и ши хаттар, любой дарбанча, любой дарбанаш лелош волу стаг хаттахь, валлахӀи, вац и стаг цӀена дарбанаш лелош. ВаллахӀи, вац и стаг цӀена дарбанаш лелош. Къуръан чу дӀашершина ву иза, суннате дӀашершина ву иза. Хьан цӀе хӀун ю, хьан ненан цӀе хӀун ю аьлла ши хаттар делла, цул тӀаьхьа дарбанаш лелош волу стаг варий, иза Къуръан чу, суннате дӀашершина, иза вайн мегаш вац. Цу кеппара, хӀун олу цунаха, дика хьал дац бозбунчаш леладара, тӀаккха бозбунчаш лелош болчу нахана тӀе эхара. Вай ма-аллара, и симптомаш, тӀаккха шу кертахь, шу хӀусамехь, шун юкъахь елахьа, тӀаккха Дала мукъ лахь, эцу кертахьа ламаз мел деш волчо, шаьш Ӏуьйранна самадевлча, шаьш дӀадисчалц долу хан чохьа, астагӀфируллахӀ бохур ду уьш. Шаьш Ӏуьйранна самадевлча, шаьш дӀадисчалц долу хан чохьа, массара а ламаз мел деш волчо, шайга алуччул, цхьацца эзар ала мегар ду, шиш эзар ала мегар ду, кхокх эзар ала мегар ду, пхиппа эзар ала мегар ду, 10-10 эзар ала мегар ду, 30 эзар ала мегар ду, по 1000 раз, по 3000 раз, по 5000 раз, шайга алуччул ала. Шен лаахь цхьа цифра билгалде, къобалде, вирд де, тӀе а лаций, цхьа цифра леладе. Дала мукъ лахь, со Ӏуьйранна самаваьлча, со дӀавижжалц долу хан чохьа, дийнахь 5000 эр ма ду ас, я дийнахь 1000 эр ма ду ас, я дийнахь 10000 эр ма ду ас алий, цхьа цифра къобалде, вирд де, тӀелаца хьайна, Делан шен дуьхьа. Иштта атта хир ду. Иштта эцу кертахь ламаз мел деш волчо, шаьш Ӏуьйранна самадевлча, шаьш дӀадисчалц долу хан чохьа, воьдуш, вогӀуш, за рулём, не за рулём, ламаз карахь долуш, доцуш, любой хьолехь, цхьа а правило а яц, гӀуллакхаш деш, болх беш, любой хьолехь, цхьа а правило а яц, и астагӀфируллахӀ баха ца мегаш. И астагӀфируллахӀ баха ца мегаш цхьа а правило а яц. Шаьш Ӏуьйранна самадевлча, шаьш дӀадисчалц долу хан чохь шайга баха луччул бохур ду уьш. Любой хьолехь, шайна луучу хьолехь, шаьш Ӏуьйранна самадевлча, шаьш дӀадисчалц долу хан чохь баьхча мегаш ду шуна. ХӀинца иштта эр ду вай, хьалха цхьа барам тоьхна, цхьа цифра тоьхна, цхьа жиммалц шуна хало йинчух тера ду вай, делахь хӀинца иштта боху вай. Шаьш Ӏуьйранна самадевлча, шаьш дӀадисчалц долу хан чохьа шайга ала луччул эр ду уьш. Шайга ала луччул, любой хьолехь. АстагӀфируллахӀ. Шаьш Ӏуьйранна самадевлча, шаьш дӀадисчалц долу хан чохьа, шайга ала луччул дийнахьа, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ. Любой хьолехь. Юха хӀораммо а ша дӀавуьжучу хенахьа, и астагӀфируллахӀ бехна а ваьлла, ша дӀавуьжучу хенахь хӀораммо а ша волволчохь куьйгаш хьала а айина, Деле доьхур ду. Я АллахӀ, хӀокху тхан хӀусамехь, хӀокху тхан кертахь, тхуна, тхан дахаран, тхан рицкъан, тхан могушаллашна, тхан беркатан, общий тхан дахар галдоккхуш, тхан дахар дохош, тхуна новкъарло еш, тхуна цамгар кхетийта, тхан беркат галдоккхуш, тхан марзо дӀайоккхуш, массо а кепара тхан дахарна лелийна долу бозбунчаллашна, я АллахӀ, тхо тӀенисде ахь, тхо тӀекхиаде ахь, тхуна уьш мича меттехь ду гайта ахь аьлла, Деле доьхур ду уьш. Иштта и доӀа дийр ду уьш. Шаьш Ӏуьйранна самадевлча, шаьш дӀадисчалц долу хан чохь астагӀфируллахӀ бохуш, юха шаьш дӀадоьдучу хенахьа и доӀа деш, шайна луъу хӀума доьхур ду уьш. Шайна луъу хӀума деха мега шуна Деле. Шайна луъу хӀума доьхур ду уьш АллахӀига, и астагӀфируллахӀ баьхна дӀавуьжучу хенахь. Муьлххачу хьолехь. Иштта Дала шен доӀан жоп даллалц, астагӀфируллахӀ бохур ду уьш, Дала шен доӀан жоп даллалц. Нийят муха хир ду? Дала мукъалахь, и астагӀфируллахӀ бохур ма ду оха, Дала тхайн доӀан жоп даллалц. Цхьаберш шайтӀано Ӏехочу тера ду, делахь и астагӀфируллахӀ бехча Дала доӀан жоп луш хеза тхуна, цхьа жима баха оха олий, цхьа кӀеззиг долу, цхьа дай нийят царний дӀабуьйлало уьш, и нийят слабый ду, эцу нийят царна шу дӀадуьйлалахь, дукха бохур дац аша, Делера гӀо хилара, хӀу олу цунах, иштта шуна моьтта а хир дац, хӀунда аьлча нийяташ цӀена дац шу. То есть цхьана кӀирнах, шина кӀирнах баттахь бахе вай дӀадуьйладелла шу. Цхьана баттахь бехча совца гӀерташ ду шу. Цунах гӀуллакх ца хуьлу. Иштта хила дезаш дац нийят. ДоӀа, бусулба стаг муха хила веза шу? Пхи ламаз шен хен дарца, доӀа дарца, собаре хиларца. Уггаре коьрта золотой кхо куц ду и бусулба стеган. Пхи ламаз шен хен дар, доӀа дар, собаре хилар. И кхо куц хила деза бусулба стагехь. Самая Аллахьан, самая уггаре Аллахьана шен лайнера дукха дезаш долу кхо куц ду иза. Пхи ламаз шен хен дар, доӀа дар, тӀаккха собаре хилар. Цу кеппара, иштта Дала шен доӀан жоп даллалца, астагӀфируллахӀ бохур ду уьш, доӀанаш дийр ду уьш. Дала шен доӀан жоп даллалц. Нийяташ муха хила деза шу? Дала мукъалахь, и астагӀфируллахӀ бохур ма ду оха, и доӀанаш дийр ма ду оха, Дала тхайн доӀан жоп даллалц аьлла, иштта эцу нийят царний, Дала шен доӀан жоп даллалц и болх бийр бу уьш. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь, тӀаккха Далла лиъначу хенахь шу доӀан жоп хир ду шуна. Далла лаьий, и бозбуунчаллаш шаьш долччохь духур ду шуна. Уьш миччахь далахь, уьш океан чохь далахь, уьш дитта дӀа а воьллина далахь, лаьттах доьхкина далахь, керстанийн кешнашкахь далахь, керстанийн церковшкахь далахь, вай яртара ярташкахь, кешнашкахь далахь, городера кешнашкахь, миччахь хӀокху стигланаш, латтанаш юкъахь, миччахь и далахь, гӀайбичохь далахь, тхо тӀехь далахь, тӀаккха башхалла дац, хӀокху латта букъа тӀехь, миччахь и бозбуунчаллаш далахь а, Дала вай доӀан жоп деллачул тӀаьхьа, Далла лаьий уьш шаьш долччохь доха, уьш шаьш долччохь духур ду шуна, миччахь уьш далахь а. Далла лаьий вайна уьш карадайта, вайна уьш карор ду шуна Дала мукъалахь. Цул тӀаьхьа Далла лиъначу хенахь вай иштта собаре хуьлуш, доӀанаш деш, ламазаш деш, астагӀфируллахӀ бохуш, вай дӀадахчахьана Дала мукъалахь, Далла лиъначу дийнахь вай доӀан жоп хир ду. ТӀаккха цу кепара, масалан, Дала вайн доӀан жоп деллачул тӀаьхьа, гӀан-набаршца ган а там бу, и бозбуунчаллаш мича меттехь ду. ХӀокху хила там бара, хӀокху ду шуна, хӀокху ду шуна аьлла Дала гӀан-набаршца гайта там бу, хӀокху ду, эцу ду аьлла Дала гӀан-набаршца йолу меттиг хьагайта а герга ду, иштта Дала дагана хьеха а герга ду, илхьам дан там бу Дала дагана, и долу меттиг. Делахь, эцу хьажа везара со, хӀокху хьажа везара со, хӀокху хила там бара, эцу хила там бара аьлла, Дала иштта дагана хьеха, тӀенисва а там бу. Далла лиънарг хир ду. فعال لما يريد, шен луъург деш верг ву ша боху АллахӀо. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Цу кеппара, цул тӀаьхьа Дала шу доӀан жоп делла, муьлхха хӀума шун карахь хоош, махьарчий, шаьрчтин тайнаш, шаьрчтин, тӀаккха, хӀу олу цунах, меш, тӀаккха жайнеш, ва сарчаш, латтанаш, даьӀахкаш, махьарчий, хоош, тӀаккха легнаш, салегнаш, муьлхха хӀума шун карахь, хӀара кхо куц лардийр ду аша. ТӀехь каранаш а долуш, азкараш дешна а волуш, ламаз эцна а волуш, и карийна хьаоьцур ю аша, чу Къуръан дешна, кечдина долу хи чу а кхоьссина, эцу чохь кхо сутка йоккхуьйтур ю аша. Уггар кӀезиг сутка йоккхуьйтур ю аша, но кхо сутка яккхийча дика ду. Кхо сутка яккхийтинчул тӀаьхьа хьа а эцна, если связанный елахь, связанный йолчуьра вовшах а яьхна, тӀаккха кертахь а ца ягош, цунах хьаболу кӀур тӀе а ца кхуьйтуш, кӀур чу а ца уш, адам доцчу жима гено ягор ю. Нагахь санна цӀе летар йоцуш йолу, яга лур йоцуш йолу хӀумаш карийнехь, чу Къуръан деш хи чохь кхо сутка яккхийтинчул тӀаьхьа хьа а эцна, связанный елахь, связанный йолчуьра вовшах а яьхна, адам лелаш доццу цхьана генна точке дӀа а яьхна, хӀу олу цунах, цхьа штык, ши штык баьлла яьккхина, лаьттах юхкур ю. Всё, по правилу, вай уьш йохийчхьана, церан действие дӀаели, иза бозбуунчаллаш, вай, если по правилу вай уьш дохийчхьана, церан действие дӀаели, церан действие дӀаяьлчахь, церан миссия кхочушъеш вай дахаран юкъадевлла долу жинаш дарий, уьш шен колдун волчу дӀадоьлху. Кхин кхин бозбуунчаллаш вайна даллалц, вай дахаран юкъа жинаш ца долу. Аллаху аӀла ва аӀлам. Цу кеппара, вай элира, хӀу олу цунах, нагахь санна керта даьхкина долу жинаш, хьагӀ бӀаьргашца даьхкина далахь, муха хуур ду, бозбуунчаллица даьхкина далахь, муха хуур ду. Обычно бозбуунчаллица даьхкина хилча, вайна бозбуунчалла дина хилчахьа, бозбуунчаллаш разный хуьлу, кешнашкахь хуьлу, тхов тӀехь хуьлу, гӀайби чохь хуьлу, керта лаьтта доьхкина хуьлу, тӀаккха хӀу цунах кера дакъаличина хи диттина хуьлу, тӀаккха кхин дукха месташкахь хуьлу бозбуунчаллаш. ТӀаккха бозбуунчаллаш цӀена дӀадовллалц, церан миссия кхочуш долу жинаш юха ца довла. Я Дала церан действие дӀаяккхалц, я Дала вайна уьш кара а дитина, по правилу уьш цӀена доха, ша деш дохадаллалц, церан миссия кхочуш, колдуно вай дахаран юкъадаьхна долу жинаш дара, уьш юха ца довла. Цу кепара, тӀаккха Дала мукъ лахь вайна уьш кара а дина, по правилу уьш вай дохийчахьана, тӀаккха вай дахар жинашах хьацӀанлур ду, бозбуунчаллашах хьацӀанлур ду, вай дахар дӀанислур ду. ЦӀена могушаллин агӀор, беркат агӀор, рицкъан агӀор, цатемаш агӀор, марзон агӀор, Дала мукъ лахь вай цӀена дахар хьадастур ду Делан пурбанца. ТӀаккха цу кепара цхьа объяснение йира-кх вай хьалхалера запись тӀехь, керта хи тоха аьлла. ТӀаккха пхеа дийнахь керта хи тоха аьлла. Нагахь санна, аша керта хи тоьхчахь, и лампанаш ягара соцур ду шу, Дала мукъ лахь. И лампанаш ягара шу сецчул тӀаьхьа юха и лампанаш ягара дӀа ца долалахьа, юха нагахь санна уьш дӀа ца йолалахь яга, и керта хи тоьхначул тӀаьхьа и лампанаш юханехьа яга дӀа ца йолалахьа, и симптомаш юханехьа хьа ца ягӀахьа, и шу кертахь йолу симптомаш юханехьа хьа ца ягӀахь, шу кертахь хилла долу жинаша бӀаьргца даьхкина жинаш хилла шуна. ХьагӀ бӀаьрг бахана. То есть, хьагӀ бӀаьрг баханаша цхьа колдуно хьовсийна дац уьш, цхьамма илла-билла тӀехь болх бе аьлла дахкийтина жинаш дац уьш, общий лелаш болу бӀаьрг Ӏалашо кхочуш даьхкина жинаш ду уьш. Делан пурбанца шайн лаамехь жинаш ду уьш. Иштта аша керта хи тоьхчахьа, соьх царна Ӏан меттиг яц, Дала мукъ лахь, царна хала ду уже Ӏа, ткъа цхьамма тӀехоьхкуш ца хилча, смысл яц царна иза кертахь Ӏар. ТӀаккха уьш дӀадоьлху. Нагахь санна и симптомаш юха калла а ца йолахь, и чиркхаш дагар, тугуш дагар, и сабезамаш, и хӀума юха калла ца далахьа, шу керта даьхкина жинаш, шу кертахь хилла долу жинаш, хьагӀ бӀаьргца даьхкина жинаш хилла шуна. Нагахь санна уьш юха калла далахь, тӀаккха, значит, шу кертахь хилла долу жинаш бозбуунчаллица, бозбуунчалла леладар бахьана долуш, бозбуунчаллица даьхкина жинаш ду шуна, тӀаккха аша кхидӀа бозбуунчаллаш карадайта бохуш, цу тӀехь астагӀфируллахӀ бахарца, доӀанаш дарца, бозбуунчаллаш дӀадахарца, иштта массара а къахьега деза аша. Иштта тӀехьал ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн массарна гӀо дойла, Дала вай доӀанна жоп лойла. Дала мукъ лахь вай пхи ламаз деш, вай астагӀфируллахӀ бохуш, вай доӀанаш деш, вай собаре хуьлуш, вай вайна вовшийн къахьегчахьана, Дала мукъ лахь, Дала вайна ор, тӀаккха цамгарш, тӀаккха сингаттам, дерриг бала, Дала мукъ лахь, дӀа а ойур ю вайна юкъара. Делахь вай цхьа жимма нийса бахьанаш лело деза, тӀаккха иштта тӀехьал ду. Дала доӀанна жоп лойла, Дала гӀо дойла. Собаре хуьлуш, тӀаккха пхи ламаз шен хенна а деш, массара а доӀанаш де, астагӀфируллахӀ баха, тӀаккха Дала гӀо дойла, Дала доӀанна жоп лойла, тӀаккха Дала гӀо лойла массарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.